Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tu-in ah Adventu hun hong tung ta hi. Adventus nipi masa ni ahi hi. Adventus cih ciang ah Topa Jesu hong pai nadingin ah ngakna hun, kiginkholhna hun hi-in ah, Christmas pawi i dawn nadingin ah kiginkholh ding, kipuahphat hun dingin ah pawlpi in ah nipi nga sung, kal nga sung hong pia hi. Tua sungin ah eite a kigingsa i om ding kisam hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 24, a neu 37 panin ah 44na ciang ahi hi. Tua sungah bang mu hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah kiginkholh nading deihna tawh Noah hun a thupiangte a genkholhna, a genkiknate le an gawikhawm nih lak panin ah khat kilakhia ding a, khat kinusia ding. Tua khit ciang ah hih lo khokhawm mi nih khat kila ding a, khat kinusia ding cih bang ah gentehna thu hong pia in ah, gutate a pai ding theikhol le inntekte in ah a kigingsa in om ding hi ci-in ah a kigingsa i om ding thu hilhcianna hong pia hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih thute i muh ciangin ah bangci ngaihsut ding hi hiam? Bang hangin ah Noah hun tawh genteh a hiam? Tua hun laitakin ah mite in ah nuamsa in ah Pasian thu don loin, an ne tui dawn, mo kila, pawi bawl in ah Pasian thu don loin om in, kamsangte thugente phawk loin om in ah, tua bang ahih ciangin ah Noah te innkuan tembaw sungah lut khit ciangin tui hong khang in ah, tuicim a tun ciangin ah amaute in ah tua lakah a sihmangna thu hong gen hi. A kigingsa om, Pasian thu a don Noah te innkuan suakta hi. Tua ahih leh hih thu in eite bang theisak hiam? Tuni in ah nasem khawm nih lak panin ah khat kila to a, khat kinusia ding cih pen eite in i teel ding ahi hi. I mai-ah Topa Jesu in ah lampi hong sialsak khin hi. Na hoih tampi hong sem khin hi. I zuih ding thu manpha tampi hong pia hi. Eite in i awlmawh kei leh eite hong kinusia ding hi. Tua ahih manin ah khat la a khat nusia cih pen deidanna i sa kha hi. Ahi zongin ah hih bangin ah i tuah ciangin ah a piang thute tungah Pasian in eite hong deidanna tawh khat la a khat a nusia hi lo zaw a, eite i teelna tawh kituak in ah a piang ahi hi. Thukhenna i cih tua hi. Sang i kah ciangin ah sang naupang tampi lakah lai a ong le a ong lo kikhen hi. Tua mah banah i nuntaknate zong i sep i bawlna, i gamtatna, upna tawh i cihtakna tungtawnin Pasian in hong mu ahih manin ah tuate tungtawnin ah eite tungah thu hong khen ding. Tua ahih manin amah hong pai ciangin ah a kigingsa i dawn theih nadingin ah eite in ah bang i hih kul, gamtat hoih i gamtat kul, Pasian deihna i zuih kul hi. Tua ahih manin tuni in ah i teel ding lam tampi om a, tua sungah mawhna teel zaw ding maw, ahih kei leh Pasian deihna zui ding, tua pen ei khensat ding hi. Topa Jesu i dawn ding i kiginkholh hun in ah i kipuahphat nading nambat khat ah i lungsim i ngaihsutna mahmah pan kipuahpha ni. Tua khit teh i kampauna pan kipuahpha ni. I ngaihsutna i puahphat khit ciangin ah i kampaunate hong hoih ding a, i kampaunate hong hoih khit ciangin ah i gamtatnate hong hoih ding a, tua teng i man ciangin ah Pasian hong pai ding, Pasian Tapa Jesu Khristu eite in ah leitungah hong pai ding Messiah pen a dawn thei ding i hi hi. Tua i dawn theih nadingin ah kiginkholh hun pawlpi in hong pia hi. Tua ahih manin tuni in ah i nuntaknate sungah Topa Jesu hoihtaka i dawn theih nadingin Noah hun lai-a mite in Pasian thu don lo a, kamsangte thugente phawk lo a, a omte bang nawn lo a, eite in a kigingsa i om zawh den nang hanciam ni. Tuni in ah Topa Jesu in ah gutate hong pai ding theikhol le inntekpa kigingkhol ding hi ci hi. Tu in ah eite pen Topa Jesu hong pai ding a theikholte i hi ta hi. Tua ahih manin ah i theihkholh bek tawh man lo a, amah i dawn theih nadingin ah a kigingsa in ah ama deihna bangin ah i om zawh nang hanciam ni. Tua hi leh bek eite in ah amah i dawn thei ding hi. Tua ahih manin khat la a khat kinusia ding cih phawk in ah i teelna tungtawnin ah Pasian in zong eite tungah thu hong khen ding hi cih phawk in ah a kigingsa i om zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.